تعلق قلب بعض الصحابة بالله وبرسوله صلى الله عليه وسلم والارتقاء في مراتب القرب من الله، وكان بين قوم وقبيلته أكثرهم مشركون يحب أن يذهب إلى رسول الله فمنعوه. Terkait hati seorang sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan ingin mencapai pencapaian menjadi insan seutuhnya, tetapi dia dikelilingi oleh masyarakat kaum musyrikin daripada lingkungan dan orang-orang di kampungnya. حتى وجد فرصة يوم فخرج من البلد فصادف بعض قبيلته داخلين قالوا أين تريد أن تذهب؟ قال ما عليكم مني وماذا أفيدكم أنا، دعوني أذهب إلى رسول الله وأعطيكم مالي. قالوا إذا تعطينا مالك أعطنا المال واذهب. قال كل مالي لكم. قالوا حتى الذي على جسدك. قال اتركوا لي ثوبين إزار ورداء، فتركوا له ثوبين فقط، واحد إزار واحد رداء، وذهب إلى المدينة المنورة. Maka dia pun memutuskan untuk keluar dari kampungnya, hijrah kepada Nabi Muhammad. Saat baru keluar dari kampungnya mau hijrah, berpapasan dengan orang-orang kampungnya yang baru pulang. Dia pikir dia bisa lolos, tahu-tahu kepergok oleh mereka, dia mau kabur dari kampungnya. Dia bilang, enggak boleh keluar kamu mau ikut dengan Nabi Muhammad. Dia bilang, saya di kampung enggak ada gunanya, biarkanlah saya pulang. Bilang, kalau kamu mau keluar dari kampung ini, serahkan semua aset dan harta yang kamu miliki, termasuk bekal yang kamu bawa. Akhirnya dia berikan semuanya. Dibilang, pakaianmu, dibilang, ambil pakaian saya tapi sisakan 2 lembar pakaian untuk menutupi aurat saya. Maka disisakan 2 pakaian yang lusuh, dan dia pun pergi keluar dari kampungnya menuju Madinah dengan 2 pakaian yang lusuh. وصل إلى المدينة ولا يملك إلا هذين الثوبين، فسماه الصحابة ذو البجادين، يعني صاحب الثوبين الخليقين عليه رضوان الله تبارك وتعالى. ولكنه ارتاح، كان يعتكف في المسجد ويحضر المجالس مع النبي ويرى طلعته ويسمع كلام الله، فكان مسرورا ومستبشرا. Dan sampailah dia ke Madinah, nggak punya bekal, nggak punya harta, nggak punya aset, nggak punya apapun kecuali 2 lembar baju yang sudah rusak, 2 lembar baju yang jelek, yang butut, yang sudah lusuh. Akan tetapi dia masuk ke Madinah, batinnya tentram, bahagia. Dia duduk di masjid, kerjaannya hadir majlis bersama Nabi Muhammad dan sholat jamaah, merasa damai dengan itu semuanya. Hingga dikenal itu orang ini adalah Dzul Bijadain, orang yang datang ke Madinah hanya dengan memiliki harta 2 lembar baju yang sudah lusuh. مر النبي يوما تحت المسجد مع بعض أصحابه وذو البجادين في المسجد يذكر الله تبارك وتعالى بمحبة وبعشق وبرغبة. فقال بعض الصحابة خاف أن يكون هذا مرائي يا رسول الله. فقال صلى الله عليه وسلم لا، ولكنه أواه، يعني رجاع إلى الله. Satu kali Nabi Muhammad berjalan di luar masjid, di luar pagar masjid, kemudian mendengar suara dari balik masjid itu, di dalam masjid itu, suara Dzul Bijadain sedang berzikir dengan lantang. Maka beberapa Nabi Muhammad bertanya, siapa ini? Ini suaranya Dzul Bijadain. Terus ada orang yang berkomentar kepada Nabi, ya Rasulullah, dia melakukan ini untuk riya, zikir lantang di masjid dengan keras untuk riya, ingin dipuji, ingin dilihat orang. Nabi mengkoreksi, bukan, dia bukan ingin dilihat atau didengar, bukan untuk riya, tetapi ini adalah ciri orang yang selalu awah, selalu merujuk dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, gemar berzikir seperti ini. Wa kharaja an-nabi fi ghazwat Khaybar wa kharaj ma'ah. Beliau ikut Nabi Muhammad di dalam peperangan Khaybar dan turut bersama Rasulullah dalam perjalanan itu. Wa ba'da ruju'ihim fi at-tariq fi athna' at-tariq tuwfiya Dzul Bijadain. Dan dalam perjalanan pulang dari Khaybar, Dzul Bijadain sakit dan meninggal dunia. Fa amara an-nabi bi tajhizihi wa hafr al-qabr. Maka Nabi Muhammad perintahkan, ayo siapkan jenazahnya Dzul Bijadain, dimandikan, dikafankan, mau disolatkan, dan digali kuburan untuk dimakamkan di dalamnya Dzul Bijadain. Fakana fi man yahfar qabrah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan termasuk orang yang menggali kuburannya itu, menyiapkan jenazahnya itu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib, pembesar sahabat.
ولما جهزوه صلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم وخرج إلى قبره بنفسه. Ketika sudah siap, Nabi yang sholatkan langsung. Begitu mau dimakamkan, Nabi yang turun langsung ke dasar kuburan ke liang lahat. وتناوله منهم وألحده في القبر. Kemudian Nabi terima jenazahnya Dzulwijadain dengan dua tangan sucinya, kemudian dibaringkan di liang lahat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ثم دعا بهذه الدعوة. Kemudian Nabi di dalam lubang kubur itu berdoa dengan doa yang agung ini. قال اللهم ارض عنه فإني أمسيت عنه راض. Nabi berdoa, ya Allah, ridhoilah dia, sebab aku pada sore hari ini ridho terhadap orang ini. وفاز ذو الوجادين. Beruntung Dzulwijadain dengan ridhonya, وظفر ذو الوجادين. dan dia telah sukses dan berhasil. وسعيد ذو الوجادين. Sungguh dia telah meraih kejayaan dan وحاز keberhasilan. النعيم المؤبد ذو الوجادين. Dia meraih keberuntungan dan kenikmatan yang abadi. وهنيئا لذي الوجادين. Beruntung Dzulwijadain.